Uqhamuka okuwumfanyana abese yawuvula uplastiki, abese bona into phakathi kuplastiki, abesethi lokhu kuzongisiza mina ngoba mina bengikulahlile, kodwa yena bese ethola ukusizakala ngalokhu mina bengikulahlile. Ayibonge inkosi ebusuku, ayibonge inkosi ntambama. Ngifisa ukuhlala phansi ke, insizwa zakithi, nale ndaba. Ngiyakubona somkhando usuyilangazelele. Akukho okunye engifuna ukusho mina, ithuba engifuna ukulisebenzisa nathi. Wahlala wathula, thina sikhonza inkosi. Wahlala wathula, thina sikhonza inkosi.